Хӕдтулгӕтӕ ӕрцахсыны фӕтк чи фехала, уыдоны ивар кӕнын, ветерантӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ бинонтӕн ног социалон льготӕтӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл дзырдтой республикӕйы парламенты радон ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Алексей Мачнев. Депутаттӕ се ргом аздӕхтой республикон закъоны проекттӕм ӕмӕ федералон хъӕппӕристӕм. Афтӕ Паддзахадон Думӕйы сӕрвыстой йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ дӕр саразыны тыххӕй закъоны проект. Ныхас цӕуы уыдонӕн дыккаг хатт уӕлдӕр ахуырад райсыны мадзӕлттыл. Депутаттӕ йыл схъӕлӕс кодтой. Уымӕй уӕлдай ма парламенты уӕнгтӕ сразы сты 2018 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ дыккаг кӕнӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонты фӕзынд, уыдонӕн ӕрвылмӕйон фиддонты тыххӕй проектимӕ. Цӕгат Ирыстоны зынгонд адӕмы ӕмӕ ахсджиаг цаутӕ ӕнустӕм ныффидар кӕнын закъоны проектыл дӕр дзырдтой. Депутаттӕй иу куыд бафиппайдта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ахӕм закъон нӕ уыд. Уыимӕ сразы ис парламенты сӕрдар дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй мемориалон фӕйнӕджытӕ, бюсттӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ ӕвӕрыны фӕткмӕ йӕ хъус ничи дары. Уымӕй уӕлдай ма хӕстон цауты архайджытӕн фиддонты бӕрц фӕфылдӕр кӕныны федералон закъоны проекты хъӕппӕрисимӕ дӕр разы сты. Ӕдӕппӕтӕй ӕмбырды дзырдтой дыууын закъоны проектӕй фылдӕрыл.